Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame CFD temaatikaga. CFD tuleneb siis lühendist Computational Flight Dynamics. Me oleme eelnevalt teinud sellesse temaatikasse ka sissejuhatuse ja need videod on leitavad minu YouTube kanalist. Esimestes videotes me kasutame beta tarkvara, millel nimeks Project Falcon. Seda seetõttu, et see tarkvara on oma olemuselt väga lihtne kasutada ja esmakasutajale seetõttu mugav viis temaatikasse siseneda. See Project Falcon, mis siis on Autodeski beta tarkvara, on allalaetav ikka labs.autodesk.com veebilehel. Ja kui me siiamaani oleme vaadanud niinimetatud standalone või siis eraldi installeeritavat tarkvara, siis sellest Project Falconist eksisteerib ka plugin, mida saab lisada Autodesk Revit tarkvarale. Ja hetkel on mul siin ees üks mudel, kus on siis käivitatud CFD-analüüs. Mul on siin kolm kortermaja. Tegemist on siis põhimõtteliselt sama projektiga, mida ma olen käsitlenud ka varasemates videotes, aga nüüd siis Revit tarkvara sees. Ja olen käivitanud siin CFD-analüüsi ja vaatan hetkel siis tulemusi tuulekiiruse lõikes minu poolt valitud kõrgusel, mis siis läbib hooneid circa 7 meetri peal. Me jõuame kohe ka selleni, kuidas see sama või analoogne tseen Revit tarkvaras üles seadistada. Siin siis paneme veel tähele seda, et need värvitoonid vastavad tuulekiirusele, neid parameetrid kõiki me saame redigeerida muuta, sarnaselt siis varasemalt käsitletud eraldiseisvale tarkvarale. Mis seal ikka? Paneme selle tseeni kinni, alustame uue projektiga ja vaatame, kuidas sellesse etappi jõuda. Mul on ees Reviti vaikimisi kasutajaliides. Alustan uue projekti loomisega. Võtan New Project. Valin näiteks Architectural Template. Seejärel OK. Ehk siis tegemist saab olema uue projektiga. Nimetame seda näiteks eskiisprojektiks, esmaseks lahenduseks, kus me soovime kontrollida tuulekiirusprofiile enda hoonete grupis. Seejärel me peame looma kas siis Reviti töövahenditega selle 3D esmase mudeli või juhul, kui oleme seda teinud näiteks mõnes teises tarkvaras, impordime sealt selle Reviti projekti. Hetkel ma teengi seda impordi läbi, lähen insert paanile, seejärel import CAD ja otsin üles põhimõtteliselt selle sama faili, mida ma olen kasutanud ka varasemates videotes. Alusplaan.dvg open. Tegemist on siis hoonete grupiga kokku kolm sarnase ülesehitusega hoone, kortermaja. Kui vaadata näiteks seda 3D-s, siis peaks eelnevate videote vaatajatele olema need hooned juba tuttavad. Ja kui me oleme nüüd installeerinud Autodesk Labs veebilehel Reviti plugina, Project Falconi Reviti plugina, siis kuvatakse meile Revit tarkvaras ka lisapaan nimetusega Falcon. Nii et lähen sellele paanile. Kui ma soovin käivitada CFD-analüüsi, siis esimese asjana ma klikin siin vasakus servas oleval nupul Start. Seejärel luuakse nagu ikka meie 3D mudeli ümber arvutuskeskkond, mida esitab roheline kuup antud vaates ja pannakse vaikimisi kõrgusele ka tasapind, kus me parasjagu neid kiirusprofiile vaatame. Et kui ma vaatan näiteks seda hoonet kergelt eest vaates, siis ma näen, et ta on enam vähem mul siin poole peal. Ja alustatakse koheselt ka tuulekiirusprofiilide välja joonestamist. Nendele värvidele vastab legend. Legend on mul hetkel siin paremas ülanurgas. Kui ma soovin seda näha suuremalt, siis ma muudan ära skaala. Võtan näiteks siit 1000. Skaalat muudan, siis peab Falcon uuesti arvutuse käivitama. See on asi, mida võiks siis kohe alguses ära teha, et oleks paremini jälgitav, mis suurustest me värvide juures räägime. Nii nagu iga CFD-tüüpi analüüsiga, me peame laskma protsessil mõnda aega käia selleks, et tekiks nii-öelda stabiilne lahend. Selle Project Falconi juures me ei näe, millal on jõutud stabiilse lahendini, aga põhimõtteliselt kui me enam ei erista värvitoonide olulist vaheldumist, muutumist, siis võiksime eeldada, et tegemist on stabiilse lahendiga. Nüüd mida on võimalik mul seadistada? Põhinupud on kättesaadavad ikka riba peal ja kui liikuda vasakult paremale, siis kõigepealt on siin Wind Direction, ehk siis tuule suund. Tuule suund vaikimisi on 0 graadi all ja see tähendab põhjast tulevat tuult. Kui ma klikin Wind Direction peal, siis ma näen siin sellist ratast, mille abil ma saan tuule suunda muuta. Vasakult tiire nuppa all hoides, nihutan nii-öelda tuule suunda ja seejärel klikin Close. Mõistagi, kui tuule suund muutub, siis sisuliselt peame ootama jällegi uuesti, kuniks lahend on stabiilne. Lisaks sellele ma saan redigeerida ka tuulekiirust, Wind Speed, klik sellel nupul. Ma näen, et hetkel on see 10 meetrit sekundis, aga
võin näiteks suurendada seda selliseks tormi mõõtutuuleks juba, jällegi close nupuga sulgen. Ja kuna oleme põhiparameetrit muutnud, jällegi peame ootama, kuniks jõutakse stabiilse lahendini. Ma panen tähele, et minu mudeli ümber on siis roheline ristahukas, mis määrab ära arvutusruumi. Seda on võimalik redigeerida läbi nupu Domain Size, klik sellel. Siis ma saan lihtsate nupukestega jällegi selle kasti mõõtusid vähendada suurendada, näiteks left on siis siin taga servas liikuv tasapind, saan seda vähendada suurendada. Oluline on siis veel kord tähelepanu juhtida sellele, et ma seda ruumi liiga väikeseks ei tee. Selline 2-3 korda mudeli mõõtudest võiks olla see suurem. Võibolla näiteks ka eest serva veidi vähendan, selle klikin apply ja ka close. Lisaks sellel on mul võimalik redigeerida ka arvutustäpsust, seda siis nupu alt resolution. Eelnevates videotes oleme me ka rääkinud, et põhimõtteliselt see arvutuskuub jagatakse siis väikesteks ruudukesteks, võrgustikeks. Ja mida väiksem see samm on, seda täpsemini me saame arvutust läbi viia, aga seda rohkem ka see arvutus aega võtab. Nii et siin oleva protsendilise väärtusega tuleb olla ettevaatlik, kui me näiteks seda protsenti 2 korda suurendame, siis see arvutussamm muutub ka 2 korda väiksemaks, nii et me võime ühel juhul näha siis täpsemaid kiirusjaotusi profiile. Hetkel ma seda ei tee, klikin close. Mul on võimalik redigeerida ka tuuleprofiili, ühelt poolt siis tuule suund, aga teiselt poolt wind profile võimaldab mul redigeerida tuule kiirust kõrguslikult. No meie räägime siin hetkel mudelist, mis on circa 20 meetrit kõrge. Siin vast ei ole see nii olulise tähtsusega. Ma näen, et mul vasakul teljel on siis kõrgusmärk ja mul on võimalik kiiruse profiili muuta, kui ma lihtsalt lisan siia punkte teatud kõrgustele ja sellest lähtuvalt ma näen, et X-telje peal, kui ma tiirin neid paremale poole, kasutatakse tuule kiiruse juures kordajat. Näiteks selles punktis on 2-kordne kordaja, kui meil oli tuule kiirust circa 28 meetrit sekundis, siis rakendub tegelikult 56 meetrit sekundis. Hetkel ma vajutan reset points, kuna veel kord meie mudel on piisavalt väike, et me ei arvesta lihtsalt hetkel sellega, klikin close. Mõistagi on mul võimalik redigeerida ka selle arvutustasapinna paigutust. Kui ma soovin näiteks muuta selle orientatsiooni tasapinda, siis ma kasutan nuppu Plane Orientation. Ma näen, et mul võimaldatakse siis valida vastav tasapind, mille peal ma soovin arvutustulemusi näha. Näiteks kui jällegi mind huvitab tuule mõjujooned üle katuse ääre serva, siis ma ilmselt valin näiteks selle punase või rohelise tasapinna, sõltuvalt tuule suunast. Ja kui mind huvitab pigem hoone ümber tekiv kiirusjaotus, siis ma valin selle sinise tasapinna, mis meil hetkel oli ka valitud. Nii et lihtsalt klik ja sellega on see muudetud. Mul on võimalik redigeerida ka selle kõrgust. Selleks ma kasutan Plane Position. Klik sellel ja ma näen siis ühikute süsteemis, mis hetkel on Revitis kasutusel. See on siis millimeetrites, hetkel on ta 7,7 meetri kõrgusel, aga võiksin seda siis jällegi ratta peal tõsta, langetada. Vajutan close. Mul on tulemuste osas võimalik valida, kas soovin näha kiirust või rõhku. Klikin vastaval hüpikmenüül Velocity ja Pressure. Siin ma hetkel ei näe rõhku siis hoone seintele, mida me nägime näiteks standalone Project Falconi videos. Mul on võimalik muuta värvitoonide skeemi. Hetkel on mul siis valitud standardne sinisest punaseni, aga võin võtta ka näiteks ühelaadsed toonid, suurendan mudelit veidi. Mul on võimalik kasutada ka töövahendid Add Probe, mille kaudu ma saan vaadata jooksvalt siis arvväärtusena tulemust mulle meelepärases punktis, lähtuvalt siis ka arvutustasapinnast. Nii et klik sellel ja seejärel näitan punkti, mis mind parasjagu huvitab. Vasak klik ja neid punkte ma võin mõistagi ka mitu tükki paigutada. Nii et vajutan uuesti Add Probe peal ja seejärel näitan hiirega mõne teise punkti. Ühelt poolt jah, me saame lisainfot ka sellelt legendil, aga kui meid huvitavad konkreetsed punktid, siis kindlasti Add Probe töövahendi kasutamine on mõistlik. Siit samast leian ma ka töövahendid, et mõni üksik punkt kustutada, eemaldada Delete Probe või siis kui soovin kõikidest lahti saada, siis Clear Probes. Mul on võimalik seda arvutustulemust ka salvestada renderdatud pildina, mis sisuliselt teeb lihtsalt ekraani tõmmise hetke olukorrast ja saan seda teha Render Results nupu abil. Klik sellel, lisab vastava pildi minu projekt keskkonna renderings sektsiooni, mida saan hiljem vaadata või näiteks esitleda välja trükkida. Nüüd kui sa soovid jätkata Reviti tavarežiimis töötamist, siis peaksid esmalt Falconi simulatsiooni seiskama, kasutades nuppu Finish. Sellisel juhul naased sa selle projekti tavavaatesse ja sul on võimalik näiteks muuhulgas nüüd vaadata ka eelnevalt tehtud renderdusi. Rendering sektsioonis eelnevalt sai salvestatud üks arvutustulem, teen topelt lõpsu sellel ja neid mõistagi võib siis salvestada kui tahes palju, seda sõltumata vaate suunast, pealt vaates, eest vaates,
ja nii edasi. Lähen tagasi level 1 peale. Ja kui ma soovin uuesti arvutust käivitada, klikin uuesti nupul start. Taas käivitatakse arvutusmoodul. Need seaded, mis olid ennem paika pantud, need on endiselt paigas ja saan jätkata lisaarvutuste teostamist. Muuhulgas ka näiteks lisada uusi hooneobjekte. Mõistagi uute objektide lisamise või olemasolevate redigeerimise tarvis ma kõigepealt seiskan arvutuse, klikides nupul finish. Juhul kui me räägime siin eskiis mudelist, siis ma võin kasutada Reviti töövahendeid Massing and Site paani pealt, ehk siis luua need lisaobjektid massiobjektidest, conceptual mass, kuid oluline on rõhutada seda, et selleks, et neid arvutusse kaasata, nad ei saa jääda massiobjektiks, sellepärast et Falconi moodul ei tunnista neid kui lisatakistusi või siis olemasolevaid mahuobjekte. Need tuleb konverteerida näiteks kas või lihtsa model by face töövahendiga lihtsateks seinte katuselementideks. Nii et oletame, et ma alustan in-place mass töövahendist. Revit teavitab lihtsalt, et visuaalne stiil ei esitanud neid ennem. Klikin close, annan nimetuse OK ja seejärel teen mõne lihtsa massiobjekti. Klikin finish mass, võibolla soovin seda ka pöörata, võibolla soovin selle kõrgust muuta, esitada seda näiteks kui olemasolevat korter maja, mis siin on ka samas piirkonnas olemas, aga millega me pole ennem võibolla arvestanud. Ja lisaks sellel ma pean selle nüüd konverteerima Reviti intelligentseteks objektideks. Teisena ma kasutan selleks Massing and Site paani pealt esmalt töövahendit wall ja teisendan lihtsalt need tahud tavaseina elementideks. Seal lähen uuesti Massing and Site, võtan roof, panen taga katuse peale, create roof, väljan töövahendist ja olles need seinad katusobjektid lisanud, ma võin uuesti käivitada Falconi. Enne teen ka mudeli salvestuse save. Võiksin kasutada siin ka disaini alternatiive. Hetkel ma seda ei tee. Klikin taas start nupul. Ja hetke pärast ma hakkan nägema, et ka minu poolt lisatud lihtne lisa 3D objekt omab siin arvutuses tähendust. Ta on hetkel paigutatud täpselt peaaegu tuule suuna ette. Seega sellel on oluline mõju tulemustele, kui võrrelda seda näiteks eelnevate arvutustega. Seda sama loogikat võin kasutada ka täiesti nullist eskiisprojekti ülesehitamiseks, mitte impordi olemasolevaid hooneid välisest tarkvarast, aga alustangi kohe Revit tarkvaras. Nüüd lisaks 2D simulatsioonile on mul võimalik läbi viia ka 3D simulatsiooni. Simulatsiooni tüübi ma saan jällegi välja vahetada siin riba peal. Siin ma näen hetkel 2D simulation, aga kui klikin nupul, saan valida ka 3D simulation. Kuna simulatsiooni tüüp muutub, siis mõistagi toimub ka ümber arvutamine. Kui ma panen tähele seda, et minu arvutuskeskkond visuaalselt just kui muutu. Ehk siis endiselt ka 3D simulatsioon siin Reviti pluginana kasutab tasapinda arvutustulemuste esitamiseks, kui tegelikkuses need arvutused saadakse üle terve arvutusruumi. Ehk siis 3D simulatsiooni eripära on see, et arvutusi vaadatakse ja kõikide telgede sihis, nii et tuule vektorite omavaheline kombineerumine toimub kõikides sihtides ja seega need arvutustulemused, mida me mingil tasapinnal näeme, on ka täpsemad, kui teiselt poolt on see arvutus aeglasem, seega peame olema lihtsalt kannatlikumad. Ja mõistagi kõik sõltub ka arvuti ressurssidest, mis meil hetkel kasutada on. Nii et veel kord, kui soovime kiireid tulemusi, me kasutame simulatsioonina 2D simulation ja kui soovime täpsemat tulemust, siis kasutame 3D simulation tüüpi. Sellega me oleme põgusalt ka lõpetamas Falconi nimelise tarkvara rakendust Reviti keskkonnas, mille eelis on just see, et ta on integreeritud Reviti töövahendite hulka. Töövahendid kõik on leitavad omaette paanilt. Loomulikult saab siit ka edasi liikuda. Revitis tehtud mudelid on võimalik eksportida nii-öelda kõrgemat järku CFD tarkvaradesse ja Autodeskil on need terve rida. CFD koha pealt näiteks Autodesk Simulation CFD, kus me saame siis Revitis olevat mudelit linkida välise tarkvaraga ja teostada seal juba täpsemaid arvutusi, aga sellest juba edasistes videotes.